Ich hätte so gerne einen neuen Freund. Ich frage mich, was mein Horoskop heute für mich bereithält. Ich hätte so gerne einen neuen Freund. Ich frage mich, was mein Horoskop heute für mich bereithält. J'aimerais rencontrer un nouvel homme. Je me demande ce que me réserve mon horoscope aujourd'hui. J'aimerais rencontrer un nouvel homme. Je me demande ce que me réserve mon horoscope aujourd'hui. Ich glaube nicht an Astrologie. Das scheint mir alles ziemlicher Unsinn zu sein. Ich glaube nicht an Astrologie. Das scheint mir alles ziemlicher Unsinn zu sein. Je ne crois pas à l'astrologie, tout ça n'a pas de sens pour moi. Je ne crois pas à l'astrologie, tout ça n'a pas de sens pour moi. Ich glaube mehr oder weniger daran. Außerdem ist es lustig. Was ist denn dein Sternzeichen? Ich glaube mehr oder weniger daran. Außerdem ist es lustig. Was ist denn dein Sternzeichen? Je pense que j'y crois. Et en plus, c'est marrant. Alors, quel est ton signe astrologique? Je pense que j'y crois. Et en plus, c'est marrant. Alors, quel est ton signe astrologique? Ich bin am 10. Mai geboren, also bin ich ein Stier, glaube ich. Ich bin am 10. Mai geboren, also bin ich ein Stier, glaube ich. Je suis né le 10 mai, alors je crois que je suis taureau. Je suis né le 10 mai, alors je crois que je suis taureau. Okay, diese Webseite besagt, dass du Besuch von einem gut aussehenden Freund aus der Vergangenheit erhältst, der dann großen Einfluss auf dein Leben haben wird. Okay, diese Webseite besagt, dass du Besuch von einem gut aussehenden Freund aus der Vergangenheit erhältst, der dann großen Einfluss auf dein Leben haben wird. D'accord. Sur ce site internet, ils disent qu'une jolie amie du passé va venir te voir et que cela aura un très grand impact sur ta vie. D'accord. Sur ce site internet, ils disent qu'une jolie amie du passé va venir te voir et que cela aura un très grand impact sur ta vie. Das klingt spannend, aber ich bin nicht sicher, ob meine Frau auch glücklich darüber wäre. Was ist dein Sternzeichen? Das klingt spannend, aber ich bin nicht sicher, ob meine Frau auch glücklich darüber wäre. Was ist dein Sternzeichen? Ça a l'air super, mais je ne suis pas sûr que ma femme serait contente d'entendre ça. Quel est ton signe astrologique? Ça a l'air super, mais je ne suis pas sûr que ma femme serait contente d'entendre ça. Quel est ton signe astrologique? Ich bin Fisch. Ich hoffe, dass mein Horoskop besagt, dass ich einen großen, hübschen Fremden treffen werde. Ich bin Fisch. Ich hoffe, dass mein Horoskop besagt, dass ich einen großen, hübschen Fremden treffen werde. Je suis Poisson. J'espère qu'ils disent que je vais rencontrer un bel et grand inconnu. Je suis Poisson. J'espère qu'ils disent que je vais rencontrer un bel et grand inconnu. Hier steht, versuchen Sie es nicht zu sehr, sonst laufen Sie Gefahr, potenzielle Partner zu vergraulen. Hier steht, versuchen Sie es nicht zu sehr, sonst laufen Sie Gefahr, potenzielle Partner zu vergraulen.
Ils disent « Ne faites pas trop d'efforts ou vous risquez d'éloigner les partenaires potentiels ». Ils disent « Ne faites pas trop d'efforts ou vous risquez d'éloigner les partenaires potentiels ». Ich hätte so gerne einen neuen Freund. Ich frage mich, was mein Horoskop heute für mich bereithält. Ich glaube nicht an Astrologie. Das scheint mir alles ziemlicher Unsinn zu sein. Ich glaube mehr oder weniger daran. Außerdem ist es lustig. Was ist denn dein Sternzeichen? Ich bin am 10. Mai geboren, also bin ich ein Stier, glaube ich. Okay, diese Webseite besagt, dass du Besuch von einem gut aussehenden Freund aus der Vergangenheit erhältst, der dann großen Einfluss auf dein Leben haben wird. Das klingt spannend, aber ich bin nicht sicher, ob meine Frau auch glücklich darüber wäre. Was ist dein Sternzeichen? Ich bin Fisch. Ich hoffe, dass mein Horoskop besagt, dass ich einen großen, hübschen Fremden treffen werde. Hier steht, versuchen Sie es nicht zu sehr, sonst laufen Sie Gefahr, potenzielle Partner zu vergraulen. J'aimerais rencontrer un nouvel homme. Je me demande ce que me réserve mon horoscope aujourd'hui. Je ne crois pas à l'astrologie, tout ça n'a pas de sens pour moi. Je pense que j'y crois. Et en plus, c'est marrant. Alors, quel est ton signe astrologique? Je suis né le 10 mai, alors je crois que je suis taureau. D'accord. Sur ce site internet, ils disent qu'une jolie amie du passé va venir te voir et que cela aura un très grand impact sur ta vie. Ça a l'air super, mais je ne suis pas sûr que ma femme serait contente d'entendre ça. Quel est ton signe astrologique? Je suis poisson. J'espère qu'ils disent que je vais rencontrer un bel et grand inconnu. Ils disent « Ne faites pas trop d'efforts ou vous risquez d'éloigner les partenaires potentiels ». Wusstest du, dass Pluto nicht länger als ein Planet angesehen wird? Wusstest du, dass Pluto nicht länger als ein Planet angesehen wird? Savais-tu que Pluton n'est plus considéré comme une planète? Savais-tu que Pluton n'est plus considéré comme une planète? Wirklich? Ich dachte, es wäre der kleinste Planet im Sonnensystem. Wirklich? Ich dachte, es wäre der kleinste Planet im Sonnensystem. Vraiment? Je pensais que c'était la plus petite planète du système solaire. Vraiment? Je pensais que c'était la plus petite planète du système solaire. Nun, er ist winzig, nur ein Sechstel der Größe des Mondes, aber er ist kein Planet mehr. Nun, er ist winzig, nur ein Sechstel der Größe des Mondes, aber er ist kein Planet mehr. Eh bien, elle est minuscule. Elle ne mesure qu'un sixième de la taille de la Lune, mais on ne la considère plus comme une planète. Eh bien, elle est minuscule. Elle ne mesure qu'un sixième de la taille de la Lune, mais on ne la considère plus comme une planète. Das ist unglaublich. Nun, ich vermute mal, nun ist die Erde offiziell der kleinste Planet. Das ist unglaublich. Nun, ich vermute mal, nun ist die Erde offiziell der kleinste Planet. C'est incroyable. Alors j'imagine que la Terre est officiellement la plus petite planète maintenant. C'est incroyable. Alors j'imagine que la Terre est officiellement la plus petite planète maintenant.
Nein, der kleinste Planet ist Merkur und er ist auch der Planet, der der Sonne am nächsten ist. Nein, der kleinste Planet ist Merkur und er ist auch der Planet, der der Sonne am nächsten ist. Non, la plus petite, c'est Mercure, qui est aussi la planète la plus proche du Soleil. Non, la plus petite, c'est Mercure, qui est aussi la planète la plus proche du Soleil. Du weißt so viele interessante Dinge, Claudia. Ich wünschte, ich wüsste mehr über unsere Galaxie. Du weißt so viele interessante Dinge, Claudia. Ich wünschte, ich wüsste mehr über unsere Galaxie. Tu connais plein de choses intéressantes, Claudia. J'aimerais bien en connaître davantage sur notre galaxie. Tu connais plein de choses intéressantes, Claudia. J'aimerais bien en connaître davantage sur notre galaxie. Ich habe dieses faszinierende Buch über unser Universum gelesen. Soll ich es dir ausleihen? Ich habe dieses faszinierende Buch über unser Universum gelesen. Soll ich es dir ausleihen? J'ai lu un livre très intéressant sur l'univers. Veux-tu l'emprunter? J'ai lu un livre très intéressant sur l'univers. Veux-tu l'emprunter? Das wäre toll. Ich bin nicht sicher, ob ich alles verstehen werde, aber einen Versuch ist es wert. Das wäre toll. Ich bin nicht sicher, ob ich alles verstehen werde, aber einen Versuch ist es wert. Ce serait super. Je ne suis pas sûr que je comprendrai tout, mais j'aimerais bien essayer. Ce serait super. Je ne suis pas sûr que je comprendrai tout, mais j'aimerais bien essayer. Wusstest du, dass Pluto nicht länger als ein Planet angesehen wird? Wirklich? Ich dachte, es wäre der kleinste Planet im Sonnensystem. Nun, er ist winzig, nur ein Sechstel der Größe des Mondes, aber er ist kein Planet mehr. Das ist unglaublich. Nun, ich vermute mal, nun ist die Erde offiziell der kleinste Planet. Nein, der kleinste Planet ist Merkur und er ist auch der Planet, der der Sonne am nächsten ist. Du weißt so viele interessante Dinge, Claudia. Ich wünschte, ich wüsste mehr über unsere Galaxie. Ich habe dieses faszinierende Buch über unser Universum gelesen. Soll ich es dir ausleihen? Das wäre toll. Ich bin nicht sicher, ob ich alles verstehen werde, aber einen Versuch ist es wert. Savais-tu que Pluton n'est plus considéré comme une planète? Vraiment, je pensais que c'était la plus petite planète du système solaire. Eh bien, elle est minuscule. Elle ne mesure qu'un sixième de la taille de la Lune, mais on ne la considère plus comme une planète. C'est incroyable. Alors j'imagine que la Terre est officiellement la plus petite planète maintenant. Non, la plus petite, c'est Mercure, qui est aussi la planète la plus proche du Soleil. Tu connais plein de choses intéressantes, Claudia. J'aimerais bien en connaître davantage sur notre galaxie. J'ai lu un livre très intéressant sur l'univers. Veux-tu l'emprunter? Ce serait super. Je ne suis pas sûr que je comprendrai tout, mais j'aimerais bien essayer.